Dear students, in this lecture, inshallah, we will continue illustrating the actus reus of the crime. We were talking about the pillars of the actus reus or the elements of the actus reus. Then we moved to the criminal attempt. And now we will talk about something which is related to the criminal attempt, which is the abandonment. الاباندمنت يا جماعة مصطلح يرادف باللغة العربية إيش اسمه العدول عن الجريمة. العدول عن الجريمة، وهذا إيش معناته؟ العدول يعني إنه يتراجع الشخص عن فكرته الإجرامية. زي لما يجي مثلا بهاء برهوم يريد أن يطلق النار على غريمه ماهر مثلا، ولكنه بعد ذلك يصوب نحوه ثم يفكر به وبعائلته، فيضع سلاحه في جيبه ويغادر مكان اللي هو مسرح الجريمة دون أن يعلم طبعا الطرف الآخر بهذا الموضوع. فهذا يعتبر إيه؟ يعتبر عدول عن الجريمة. أراد أن يضع السم في شخص، في طعام شخص معين، لكنه عند اللحظة الأخيرة تراجع عن هذا الفعل، وضع السم في جيبه ثم ولى هاربا. هذه تعتبر مسألة عدول. الآن السؤال، هل العدول معاقب عليه يؤخذ بعين الاعتبار أو لا؟ ولا الشخص يعتبر شارع في ارتكاب الجريمة سواء عدل أو لم يعدل؟ وهل بيختلف أنه إذا كان عدوله اختياري عن ما إذا كان عدوله اضطراري؟ يعني شخص أراد أن يقتل شخص آخر فسمع بوجود شخص أو بتحرك شخص ما قريب من المكان فسحب حاله وطلع، هذا بنسميه عدول إجباري، عدول اضطرار عن الجريمة. هل يؤخذ بعين الاعتبار وبالتالي لا يعتبر الشخص شارعا، ولا يؤخذ بعين الاعتبار ولا لا يؤخذ بعين الاعتبار ويعتبر الشخص شارعا؟ هذه مسائل من المهم نناقشها. Anyway, the abandonment can also be a defense to either element, the mens rea or even the actus reus of attempt, if the defendant walks away from the crime. يعني هو بيعتبر لي إنه العدول هو واحدة من defenses that can be used by the guilty person, and this abandonment uh, can be used as a defense to either elements. I mean the mens rea, or even it may be related to the actus reus of the attempt. So what it means that the defendant walks away from the crime scene. الشخص المجرم يبتعد عن الجريمة وينبذها، يعني لا يريد أن يكملها أو حتى يبدأ فيها حتى. However, many jurisdictions do not recognize abandonment. Courts that do not recognize this defense generally apply it only where the defendant completely and voluntarily renounces any criminal purposes. وبقول لي بشكل عام كتير تشريعات لا تأخذ موضوع العدول بعين الاعتبار، يعني كانوا بقول لي بيعتبروا الشخص شارع، عدلت ما عدلتش طالما انك اتخذت اجراء يعني خطوات ملموسة تجاه ارتكاب الجريمة، فما فيش مجال للتراجع، لا تراجع لا استسلام يعني. So courts that do not recognize such defense generally apply it only where the defendant completely and voluntarily renounces any criminal purpose. However, the abandonment is not complete and voluntarily where a defendant desists from the criminal efforts due to the unexpected resistance, for example, from the victims or even from police or whatsoever. The discovery of the absence of an instrumentality needed for the completion of the offense or other circumstances that increase the probability of arrest or decrease of probability of successful completion of the crime, like for example proximate arrival of police. يعني بقول لي انه بعض التشريعات والمحاكم تاخذ بعين الاعتبار الاباندونمنت فقط عندما يكون هذا التراجع أو العدول عن ارتكاب الجريمة تم بشكل طوعي وبشكل كامل طوعيا عن ميدان الجريمة أو عن فكرة الجريمة ككل. لكن لو تبين بأنه الشخص ابتعد عن ميدان الجريمة تبعته نتيجة ظروف غير متوقعة، مثلا المقاومة تبعت الشخص الضحية، يعني على سبيل المثال أراد شخص أن يقتل فرح غربية،
فقال يعني إنه فرح يعني بتضلها يعني بنت وضعيفة، يعني أكيد بغرزها السكين وبسحب حالي وبطلع. بس طبعا فرح نظرا لأنه هي مسجلة في الجيم وعضلاتها ما شاء الله، فأبدت مقاومة رهيبة للشخص الجاني فسحب حاله وغادر. تيجي تقول لي هنا العدول كان عدولا اختياريا؟ لا، هو عدول اضطراري. لماذا؟ لأنه there was unexpected resistance of the victim because Farah has strong muscles and she defended herself very well. So in this example, this is like a not completed or even not voluntary abandonment. So in this case, the person is considered guilty of attempted murder. أو ممكن يكون السبب في العدول الاضطراري discovery or the discovery of the absence of an instrumentality needed for the completion of the offense. واحد اكتشف انه في عنصر مادي او في خلل في الماديات تبعت الجريمة بسببها مش ممكن الشخص يقترف جريمته. واحد سحب حاله ماخذ السلاح وتمام ورايح يقتل فرح غربية، فشهر سلاحه تجاه فرح وفي هذه اللحظة تذكر بانه نسي يجيب المشط تبع السلاح او انه الطلقات النارية اللي بده يستخدمها. فبكون عندئذ قرر انه يرجع عشان يختار وقت تاني ملائم اكثر لارتكاب جريمته. هذا عدول اضطراري كان سببه انه الاكتشاف بانه the instrument that is used or that must be used in committing such a crime is insufficient. So this is not completed and not voluntary abandonment. كمان ممكن يكون الظروف المحيطة بترجح احتمالية إلقاء القبض على الشخص، فعشان هيك بده يهرب من ميدان الجريمة ويروح ينفذها في وقت تاني بيكون فيه الاحتمالية للنجاح أكثر. أو ممكن يكون وصل البوليس على حين غرة فسحب حاله الشخص وهرب. So, abandonment is also invalid where the defendant simply postpones the criminal plan until another time. نفس الشغل اللي حكيناها انه شخص بده يأجل مشروعه ككل حتى لو ما كانش في ظروف استثنائية. يعني هنا هو من نفسه قال لا، أنا حابب أجل مشروعي الإجرامي لوقت آخر، فهو مروح تم إلقاء القبض عليه. فهذا يعتبر الشخص صحيح عدل ولكن عذور اضطراري، وفي هذه الأحوال يعتبر الشخص شارع في ارتكاب الجريمة تبعته. لكن إذا كان عدول اختياري بعض التشريعات بتقول لا، إنه in this case this person since he voluntarily abandoned the crime scene and the criminal act, then this person abandonment must be taken into consideration and this person mustn't be prosecuted or even being accused of attempted murder or attempted crime. However, certain like legislations like the penal code in the Gaza Strip, it doesn't give any care about the abandonment, whether it is voluntarily or not voluntarily. And this is bad situation. This is bad behavior because it encourages the person to the, to commit his crime or to continue the plan of his crime. واحد يعني كنا بقول ما كده كده ميت، يعني استمر في العمل تبعك، لأنه لو تراجعت وانمسكت راح تاكل هوا. فلا، خلاص كمل هالمشروع الإجرامي. ما أنت يعني لو أنا اليوم عندي شروع في جريمة قتل أو بدي أرتكب جريمة قتل عن قصد مع سبق إصرار وترصد، الآن لو أنا كملتها متعاقب، ولو أنا انمسكت كشروع بدون ما يكون في عدول في الموضوع أصلا برضه حيكون في له عقوبة الشروع. بتمنى منكم ترجعوا للكود عشان تشوفوا إيش عقوبته، لأنه هو مش نفس عقوبة الجريمة الكاملة. وأخيرا ممكن أعدل. طب لو أنا عدلت ومروح ومسكوني الشرطة وكانوا عارفين بمخططي إنه في اليوم هذا أنا رايح أقتل، فحتى لو بينت لهم إنه أنا عدلت وعدولي كان طوعي وإنه أنا شفقت على الشخص، فيش مجال، أنت معاقب. فساعتها الواحد حيتمنى إنه لو كمل نشاطه الإجرامي. فهذا مسلك سيء إنه not to take the voluntarily abandonment into consideration of the legislation or the courts even. Under the model penal code في قانون العقوبات النموذجي الموحد اللي كان المفترض إنه يعني الدول بتشتغل عليه،
ويقول لك the defendant is not guilty of attempt if they he يعني حسب إذا كنت بتعامل معهم جميعا. قال لي abandon the effort to commit the crime or prevent the crime from being committed أو their behavior manifests a complete and voluntary renunciation of the criminal purpose. هذا اللي حكيناه قبل شوية. However, the renunciation not complete if motivated in whole or part by one of the following. قال لي the postpone of the criminal conduct to a more advantageous time or to transfer the criminal effort to another but similar objective or even victim. Number two, that they are merely reacting to circumstances that increase the probability of detention or the apprehension. And number three, and finally, they are reacting to a change in circumstances that makes the crime harder to commit. Okay? In the Palestinian Penal Code 16/1960, abandonment is recognized, while in the Code 74 1936 applied in the Gaza Strip, it is not considered. So look Article 30 paragraph 2. خلينا نشوف ايش الارتكل هي بتحكي، نقرأها مع بعض نعلق عليها. So it's Article 30 paragraph 2. It is immaterial يعني شيء مش مهم مش مأخوذ بعين الاعتبار except so far as regards punishment إلا فيما يتعلق بالعقوبة مش من ناحية التجريم. قال لي إنه بيهمش أو لا يؤخذ بعين الاعتبار أو إشي مش مهم بالنسبة لي في تكوين الجريمة whether the offender does not or does all that is necessary on his part for completing the commission of the offense or whether the complete fulfillment of his intention is prevented إذا امتنع أو أعيق تنفيذ هذه النية الإجرامية by circumstances independent of his will or whether he desists. هاي البعنيني يعني كان بيقول لي it is immaterial even if this person desists of نبذ تخلى عن المشروع الإجرامي تبعه from further prosecution of his intention. هذا البعنيني إنه هو مش ماخذ بعين الاعتبار مسألة إذا كان الشخص لم يكتمل نشاطه الإجرامي لأنه تخلى عن هذا النشاط الإجرامي عدول يعني عدل عنه. فأنا المشرع بيقول لي عدل ما عدلش هو يعتبر كأنه مرتكب لجريمة الشروع في عنده شروع في الجريمة ويعاقب بعقوبة جريمة الشروع لكن مسألة عقوبته حتكون مسألة تقدير. يعني أنا لم أقدر مسألة abandonment regarding the incrimination side of the text. However, regarding the punishment it will be taken into consideration. أكيد اللي بيكون عنده attempt كاملة مش زي اللي بيكون عنده abandonment. الأكيد اللي عنده attempt راح تكون عقوبته أعلى من الشخص اللي عنده abandonment. Okay, so this is regarding the abandonment from the point of view of the Palestinian legislation in the Gaza Strip 74/1936 applied in Gaza. Okay, هذا كل شيء كنت حابب أقوله بالنسبة للأباندمنت. في عندكم موضوع هنا في هذه الصفحات بتكلم عن impossible crime. I don't want you to read it or even to take it into consideration. إذا بدكم تقرأوه اقرأوه مجرد قراءة. موضوع الامبوسيبل كرايم أنا قبل هيك عرجت عليه، نوهت إشي تعريف الامبوسيبل كرايم، قلت لكم إنه it's part of the full attempt، هي صورة من صورة الشروع التام. وقلت لكم إيش الفرق بين الامبوسيبل كرايم والفيورال كرايم، وحكيت لكم الامبوسيبيليتي ممكن تكون regarding the materials of the crime or even the impossibility it may be because of the a legal problem. So you have to read this just for purposes of the exam, the final exam. You have just to know what is
The Impossible Crime. Read it by yourself. And I need you to read what are the two kinds of the inherent impossibility. The legal impossibility, you have to know what is the legal impossibility, and the factual impossibility, and the examples. Okay, you just read it. If you have any question regarding this matter, do not hesitate to ask me or even to send me your questions through the Moodle. أو ممكن أنا لأني شايف الموضوع كبير ممكن أضطر أشرحه في لقاء آخر، لكن أنتوا اقرأوه من باب التحضير. يعني المحاضرة الجاية، لا خلاص المحاضرة الجاية يا جماعة هذا الموضوع راح أحاول أشرحه بالتفصيل، وأنتوا اقرأوه قراءة أولية على أساس لما أنا أقوم بأشرحه تكونوا على يعني عندكم فكرة حول هذا الموضوع، بيكون أمر بالنسبة لكم أسهل. يبقى في النهاية لدينا مش بالمحاضرة الجاية، بالأسبوع القادم اللي بعد هذا الأسبوع راح نتكلم عن criminal accomplice or the criminal participation and the kinds of the criminal participation, the principal participation and the secondary participation. وبهيك بنكون نهينا الحديث عن the criminal the theory of the crime, and we will move later on to the second theory, which is the theory of the penalty. Thank you very much and goodbye.